Yn ddiweddar, aeth camerau y lle lawr I Cathays Caerdydd I chwilio am students a bach o Steil. Barod neu beidio, dyma ni'n dod. Steil Stryd Students Caerdydd. Yn gyntaf, dyma Candy o Colwinston Caerdydd. Fresher sy'n astudio'r gyfraith a chymdeithasau. Mae Candy'n disgrifio ei steil fel girly urban chic, a dyw hi ddim yn snobby am ble mae hi'n siopa. Daeth y sgert o Primark, y top o Select, y siaced o New Look a'r sgidiau o siop Elisen. A dyw Candy byth yn gadael adre heb ei lipstick coch, a mae hi'n teimlo'n noeth heb y todion, fel y rhai mae hi'n gwisgo heddiw. Nesa, dyma Oli, yn wreiddiol o Warwick sydd erbyn hyn yn astudio diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Caerdydd, ond yn mynnu nad ydy e'n fod yn ficer. Mae Oli wrth ei fodd gyda siopau'r stryd fawr a dyw e byth yn prynu dillad gan gynllunwyr achos dyw e ddim yn gweld bod angen gwario lot I edrych yn fabulous. Dim dyma'r unig grith llachar yng ngasgliad Oli chwaith. O na! Mae Oli'n enwog yn ei grŵp o ffrindiau am ei dewisiadau dewr. Diolch Oli, nôl at i'r brifysgol. Ymlaen â ni at Alex o Bath yn wreiddiol, ond sydd erbyn hyn yn ei drydydd flwyddyn yn astudio I fod yn nyrs. Ar y ffordd I wylio rygbi oedd Alex pan eithon ni stopio hi, a nath hi just taflu'r dillad ma ymlaen apparently. Mae Alex yn mwynhau teithio ac mae hi'n prynu ei dillad o pob math o lefydd wahanol, fel y bag ma a ddaeth o La Rochelle yn Ffrainc. Ooh, cheeky! Ac yn ola, dyma Ceri o Gyffili, student seicoleg. Mae steil Ceri wedi ysbrydoli gan ei diddordebau, yn cynnwys y bandiau mae'n hoffi fel y Mannix, o yn ei dyddiau cynnar, 80s punk ac wrth gwrs y gyfres Adventure Time. Candy, Oli, Alex a Ceri, Steil Stryd Students Caerdydd.